Pak Prof, sebentar saya share Ya, screen dahulu. Uh, Oke. Sebentar. Oke, Assalamualaikum. Selamat pagi, salam sejahtera. Oke, uh, uh, pertama-tama saya eh, ah, eh, bahasanya bahasa Melayu, Pak ya, sebab kebetulan tajuknya adalah bahasa Melayu. Ah, silakan Prof. Kami bahasa apapun kami bisa Prof. Aman Oke, Prof. Saya alhamdulillah. Ali Rosat Prof. Ya, sebab kemarin itu saya dijemput oleh salah satu universitas di Indonesia, dia maunya bahasa Inggris. Jadi saya terpaksa tukar, Pak, ya. Tapi nggak apa-apa, saya oke, saya bisa dua-dua. Ya, alright. So alhamdulillah disebabkan oleh tajuknya bahasa Melayu, jadi saya buatkan materialnya ini dalam bahasa Melayu. Oke, saya perkenalkan diri dulu. Nama saya adalah Sudin bin Lada, daripada University Malaysia Sabah. Sebenarnya bidang saya itu adalah branding, marketing dan juga strategic management. Sudah berada di bidang akademik ini selama 23 tahun. Dan sekarang saya juga sudah berumur 53 tahun. Ya, dan penelitian saya memang banyaknya atau fokusnya lebih kepada marketing and management. Ya, cuma kebetulan saja bila bertemu dengan Pak Prof Hasan Hariri, oh rupanya Pak Prof ini orang pendidikan. Ya, saya ingat mula-mulanya itu orangnya ini manajemen atau marketing. Ya, tapi bila kita berkolaborasi itu, oh rupanya daripada Fakultas Pendidikan. Tapi oke juga, oke, saya bisa saja. Ya, cuma bila diberikan tajuk yang analisis manajemen pendidikan dan kepimpinan berbasis multikultur ini, kalau di bahasa Melayukan itu adalah analisis pengurusan pendidikan kepimpinan berasaskan silang budaya. Ini bahasa Melayu. Saya bukan bidang sebenar dalam dalam pendidikan, pengurusan pendidikan, tapi di dalam subjek strategic management yang saya sudah terlibat selama 23 tahun, memang ada satu elemen leadership, kepimpinan. Dan multicultural leadership memang ada dalam itu. Jadi saya sahut cabaran Pak Prof untuk saya berikan sedikit Maju. kongsian Nampak ya. kuliah tamu, tapi dari perspektif pendidikan, ya. Okey, jadi disclaimer dulu, Pak Prof ya. Saya bukanlah bidang yang expert dalam manajemen pendidikan, tetapi ada sedikit ilmu dalam kepimpinan. So mungkin saya boleh berkongsi senario yang berlaku di Malaysia yang kita boleh berkongsi bersama, dan saya rasa ini juga berlaku di Indonesia, supaya kita boleh nantinya mungkin bersama-sama untuk buat kolaborasi penyelidikan, atau kita buat kolaborasi pengabdian juga. Minta maaf Pak Prof ya, kita punya implementation agreement saya sudah siapkan dua. Kemudian saja saya share pada Pak Prof ya. Implementation agreement tentang kolaborasi research itu. Nanti saya share. Alright. Saya mulakan dahulu dengan slide yang pertama, on this one. Ya, jadi saya mau tarik perhatian kepada audience, kepada peserta-peserta kita yang ada hari ini. Kalau melihat daripada gambar atau foto yang ada di depan ini, ah, kalau mungkin saya panggil, boleh saya panggil saudara-saudara, rakan-rakan, sahabat-sahabat di Indonesia yang hadir pada hari ini. Ah, Anda di mana? Anda berada di generasi yang mana? Kalau saya generasi X. Ah, Kalau yang lain berada di mana? Mungkin Pak Prof di mana generasinya? Saya di X. Di X. Oke, Ya. di X. Mungkin kalau ada mahasiswa yang join hari ini,
mungkin kebanyakannya adalah generasi Z. Ah, generasi Saya Z. Gen Z, Prof. Gen Ya, Z, ada oke. yang Gen Z, Prof. Gen Z ya. Ya, Nah, mungkin kalau sudah mahasiswa S2, S3 itu mungkin ya generasi Z lah ya. Oke. hmm, Uh, Kenapa saya tunjukkan yang ini? Sebab ini juga berlaku di Malaysia. hmm. Persoalannya itu adalah dari perspektif pendidikan dan kepimpinan, apa yang kekal dan apa yang berubah, yang bertukar. Generasi sudah berlalu daripada baby boomers kepada generation X, generation Y, Z, and now become the generation Alpha. Okay, apa yang kekal sama? Pendidikan tetap ada. Ya, saya rasa di Indonesia juga sama, di Malaysia juga sama. Ya, Pendidikannya tetap ada. Cuma yang berubah itu adalah kepimpinan. Kalau di Malaysia, saya rasa banyak keputusan-keputusan yang melibatkan pendidikan atau pengurusan pendidikan adalah disebabkan oleh selalunya bertukar kepimpinan politik. Bila Menteri Pendidikan pada tahun ini orang lain, 5 tahun akan datang ditukar oleh orang lain lagi, atau mungkin sudah 2 tahun lagi ditukar lagi, maka pendidikan, sistem pendidikan, peraturan-peraturan, undang-undang, rules and regulation itu juga turut berubah. Dan itulah yang sering menghambat kepada sistem pendidikan dan pengurusan pendidikan di Malaysia. Ini juga saya rasa berlaku di Indonesia. Ya, ya, di kami itu ada Kementerian Pendidikan Tinggi dan ada Kementerian Pendidikan untuk sekolah-sekolah yang biasa. Jadi dua-dua juga pendidikan, tetapi dia dua cabang yang berbeza, dua kementerian yang berbeza, dua menteri yang berbeza. Ya, ya, jadi kita boleh imagine bagaimana pengurusan pendidikan ini kadang-kadang dia seiring dan kadang-kadang dia berlainan arah dan kadang-kadang dia bertembung. ya, Jadi uh, kita kadang-kadang pun berfikir bagaimana ke depannya pendidikan kita ini. Ya, kalau bertukar pemimpin maka bertukarlah peraturan, maka akan adalah peraturan baru yang diperkenalkan. Sehingga kalau satu ketika dulu di Malaysia dia begitu obses kepada pengajaran dalam bahasa Inggris, terutama subjek-subjek matematik dan sains. Wajib di seluruh sekolah diajar dalam bahasa Inggris. Pada ketika itu, keputusan mengajar bahasa Inggris itu saya boleh kata sebagai drastik, sehingga di sekolah-sekolah ada cikgu-cikgu atau ya, guru-gurunya ya, tidak boleh berbahasa Inggris. ya, ya, Padahal dia wajib mengajar atau deliver the class dalam bahasa Inggris. ya, Akhirnya selepas, saya mungkin minta maaf kalau saya lupa, selepas 10 tahun peraturan itu diubah. ya, Sudah tidak ada pengajaran bahasa Inggris dalam subjek matematik dan sains. Diajar macam biasa. Jadi terhambatlah pandangan-pandangan berbeza daripada NGO, daripada ibu bapa, daripada macam-macam, mengatakan bahawa kenapa diubah lagi peraturan ini. Kan? Jadi semuanya ini sebenarnya ada pro and cons. Saya sendiri melihat bahawa dulunya saya sekolah Melayu, ya. Tapi akhirnya saya bisa juga berbahasa Inggris, ya. Tapi kalau kita tengok di Singapore, kalau kita tengok even di Thailand, di Vietnam now, dia actually impose bahasa Inggris itu bermula daripada sekolah rendah. Mungkin kalau di Indonesia bermula daripada SMP kah? Ya, begitu kan, daripada sekolah rendah dimulakan. Tapi yang paling paling ketara adalah bahasa bahasa jiwa bangsa kita itu akan hilang. Bahasa hmm, Melayu akan hilang. Sebab mereka sudah berbahasa Inggris daripada sekolah SMP 1 atau darjah 1 kalau kami di ya, Malaysia, ya, dan akhirnya hilang bahasa Melayu. ya, Ah, kan, jadi kalau kita mau
membuat peraturan itu, maka kita bersedialah bahasa Indonesia juga hilang, bahasa Malaysia juga hilang. Sebab semua orang bangga dengan speaking English. Ha, kan? Tapi kita juga harus menyadari bahwa bahasa internasional itu adalah bahasa Inggris. Jadi mau atau tidak, kita harus bisa berkomunikasi dalam bahasa Inggris dengan baik. Ya, oke ya. Jadi saya sharekan yang kedua. Ini adalah antara beberapa keratan-keratan akbar yang berlegar di Malaysia yang juga melihat kepada isu-isu pendidikan dan kepimpinan pendidikan itu. Ya, ada yang melihat dari segi peranan guru, ada yang melihat dari segi budaya, ada yang melihat dari segi sistem pendidikan. Kalau boleh saya rujuk, ada satu keratan akbar di sini ya, Kementerian Pendidikan perlu nilai secara holistik atasi isu RMT. RMT ini Pak Ya. adalah isu sama seperti MBG di Indonesia. Ya, ya. Ya sama. Sama ya. Kan makanan bergizi namanya. Tapi yang diperolehi oleh anak-anak di sekolah itu tidak seperti yang dirancang. Ya, tapi masih berlaku, masih berlangsung. Saya percaya juga MBG di Indonesia juga ada isunya dan masih juga berlangsung. Dan Ya, itu juga berada di dalam isu kepimpinan pendidikan. Ya, ya. kita berniat untuk memberikan makanan bergizi supaya anak-anak ini boleh dapat zat daripada makanan dan mereka boleh belajar dengan baik. Niat asalnya. Tapi secara realiti, saya rasa masing-masing boleh boleh baca berita, boleh baca kan. Okey, jadi tidak jauh beza kita Malaysia dengan Indonesia tentang isu pendidikan. Ada dibincangkan di mana-mana, berlaku ketidakstabilan, berlaku isu-isu tertentu yang akhirnya juga akan menghambat kepada pendidikan masa depan negara kita. Ya, alright. Jadi Ya. saya mulakan dengan yang awal dulu, ya. Ya. So, apa yang saya bincangkan hari ini, pendek saja slide saya, Pak, ya, Ya. Pak Prof. Saya Ya. akan fokuskan kepada pengurusan pendidikan dalam konteks kepelbagaian budaya dan kepimpinan sebagai pemacu keharmonian dan prestasi. Dan yang ketiga itu adalah relevan dalam sistem pendidikan global dan Malaysia. Okey. Oke. Secara keseluruhannya saya melihat mungkin saya sudah 53 tahun, perbandingan di awal persekolahan saya dengan apa yang ada sekarang di Malaysia, memang saya boleh katakan sudah jauh berbeza, ya. Lebih-lebih lagi kalau kita menuju kepada penggunaan teknologi AI misalnya, sama ada di sekolah rendah, di sekolah menengah, SMP, SMA, atau di college atau di universiti, transformational itu berlaku secara jelas, ya. Cuma yang masih terus menjadi persoalan itu ialah pengurusan pendidikan yang lebih efektif. Masih diperbincangkan sehingga hari ini. Ada pihak-pihak yang mengatakan bahawa sistem pendidikan hari ini sudah efektif, sudah okey, sudah sukses. Tapi tidak kurang juga ada pihak-pihak atau badan-badan tertentu yang melihat bahawa sistem pendidikan Malaysia ini masih ketinggalan zaman berbanding dengan negara-negara maju. Tapi saya berada di tengah-tengah. Mungkin kita harus berpijak di bumi yang nyata bahawa sistem pendidikan ini dia punya evolusi tidak pandai berhenti, ya, terus berkembang. Jadi saya punya pikiran yang berada di tengah-tengah ini, kita nikmati saja apa yang kita ada, sambil kita berusaha untuk memperbaiki dari masa ke semasa. Kalau kita terus dengan prestasi lama, yes, saya tidak setuju. Tapi kalau kita terlalu kejar perbandingan dengan negara-negara maju, sampai bila-bila pun kita tidak akan capai. Sebab kami Malaysia masih masih rendah tahapnya, cuma kita berusaha untuk sampai ke peringkat itu step by step, ya. Jadi kalau kita melihat dari sudut kepimpinan dalam pendidikan ini, dia prosesnya sangat panjang. Kita tidak akan lihat proses kepimpinan ini dalam masa 1 atau 2 tahun atau mungkin 5 tahun. Dia makan masa mungkin 30, 50 tahun. Mungkin pada ketika kita berjaya,
pada ketika negara berjaya menjalankan atau mengaktifkan sistem pendidikan yang efektif, mungkin kita, sebahagian daripada kita yang ada di sini, termasuk saya, sudah tidak ada di dunia. Ya, jadi kita mungkin berharap saja, kebetulan kita berada dalam dunia pendidikan, kita berharap saja supaya kerajaan, supaya kepimpinan yang ada hari ini mampu untuk selari dengan keperluan pendidikan dunia, selari dengan keperluan teknologi hari ini, supaya kita tidak begitu ketinggalan dalam era pendidikan moden. Ya, alright. Itu seterusnya. Alright. Bila kita sentuh soal multicultural, saya rasa di Malaysia kita jelas melihat bahawa kita ada Melayu, kita ada India, kita ada Cina. Cina. Jadi tiga bangsa ini adalah bangsa yang besar dalam Malaysia. Tapi ada etnik-etnik yang lain. Di Sabah kita ada 32 etnik, small etnik. Dan saya juga masih tidak malu mengaku etnik saya adalah asalnya Indonesia. Ya, saya orang Bugis, Pak. Ya, yang asal usul dari Sulawesi. Datuk nenek saya lah, ya, yang telah berhijrah ke Indonesia pada awal tahun 50-an. Ya, datuk saya. Tapi semuanya sudah meninggal. Ya, Al-Fatihah kepada mereka lah. Tapi saya memang lahirnya, besarnya, sekolahnya, kuliahnya, dan bekerjanya sekarang di Malaysia. Ya, Um, itu sejarah. Tapi again, bila kita berkatakan dengan multicultural ini, memang dia menjadi satu cabaran. Sebab di Malaysia kita ada pendidikan Melayu, kita ada pendidikan India, dan kita ada pendidikan Cina. Ya, sekolah SMP-nya itu ada Melayu, ada India, ada Cina. Khusus. Ya, dan isu yang sekarang berlaku ini adalah penggunaan bahasa. Kalau di Malaysia kita kata bahasa jiwa bangsa, kan bahasa Melayu itu. Tapi masih juga ada bunyi-bunyi bising di luar-luar telinga ini, mengatakan begini, begini, begini. Ada juga kalau golongan bangsawan mengatakan kita harus memartabatkan bahasa Melayu, sama ada kamu berada di sekolah Melayu, di sekolah Cina atau di sekolah India, bahasa Melayu adalah nombor satu. Ya, ya. Itu menjadi cabaran. Walaupun dulunya kalau saya melihat ada sekolah rendah kebangsaan Melayu, sekolah rendah kebangsaan India, sekolah rendah kebangsaan Cina. Dan itu wujud sehingga hari ini 2026. Ya. Jadi kalau saya melihat matlamat sebenarnya mengapa kita perlu melihat secara detail multicultural pendidikan ini adalah untuk membentuk masyarakat yang inklusif dan adil. Dan kita juga ada prinsip asas kesamarataan, kepelbagaian dan inklusi sosial. Mungkin saya mau tarik perhatian. Kalau dulu Pak Soeharto, Pak Soekarno, kan dia sungguh bangga dengan bahasa Indonesia. Sehingga orang-orang bangsa lain pun perlu menggunakan bahasa Melayu Indonesia, dan namanya juga harus nama Indonesia, kan? Itu masih digunakan pakai sekarang atau gimana, Pak? Masih, Prof. Masih ya? Masih, Okey. Prof. Kalau di Malaysia, bahasa saja yang disuruh guna bahasa Melayu. Tapi nama boleh nama Melayu, boleh nama Cina, boleh nama India. Ya. Tapi kalau saya perasan di Indonesia, namanya walaupun dia Cina, namanya ada nama Indonesia juga, kan? Harus, Kalau Prof, harus. kan? Ya. Iya. Jadi itu saya rasa juga akan ada masalah. Di Malaysia juga ada bunyi-bunyinya. Dan itu juga harus dididik anak-anak di peringkat sekolah melalui multicultural. Ya, itu memang sudah jadi isunya kalau di Malaysia juga berlaku begitu. Okey. Apa yang mau saya terapkan ini adalah kalau di Malaysia kita ada prinsip utama, ya, prinsip utama dalam pendidikan multicultural. Yang pertama itu keadilan dan kesamarataan. Secara idealnya tu ya, kita memang perlukan satu keadilan dan kesamarataan. Dan kalau boleh saya kongsikan, Pak, ya, kalau kita bermula dengan sekolah rendah, SMP itu sekolah India atau sekolah Cina,
Tapi di kelas selepas kelas 6 dia masuk SMP tahun 1, semua sekolah India, sekolah Cina perlu melalui 1 tahun peralihan. Kalau di Malaysia, peralihan itu adalah peralihan daripada sekolah India, daripada sekolah Cina ke sekolah Melayu, sekolah menengah namanya, atau SMP di Indonesia, 1 tahun belajar peralihan, maksudnya daripada Cina, India ke Melayu. Itu masih berlaku di Malaysia. Ya. Tapi sudah menjadi apa? Ada yang memberi komen, dan itu juga menjadi cabaran bila kita melihat dari perspektif keadilan dan kesamarataan. Ya. Tapi bagusnya di Malaysia, sama ada kita sekolah Melayu, Cina, India, funding, budget itu sama diberikan oleh kerajaan. Pembangunan sekolah sama. Gaji guru-guru, pengetua sekolah sama. Facilities infrastruktur sama. Silibus juga sama. Mungkin ada berbeza sikit-sikit, tapi dia sama. Sebab kita menuntut keadilan dan kesamarataan. Ya, itu yang bagusnya. Okey, dan yang kedua adalah penghormatan terhadap kepelbagaian. Okey, ini juga di Malaysia, alhamdulillah, walaupun kita dengar ada isu-isu tentang budaya, ya, tapi kalau kita bercakap soal pendidikan, saya rasa Malaysia antara negara yang berjaya menyatukan 3 bangsa besar ini. Ya, di mana kita boleh, untungnya kalau orang India dengan Cina di Malaysia lahir-lahir saja, dan bila dia mula bersekolah, dia otomatik belajar dan menguasai 3 bahasa. Yang pertama bahasanya sendiri, sama ada India, Cina. Lepas tu dia bercampur dengan orang Melayu, dia automatically pandai berbahasa Melayu. Dan di sekolah Malaysia kita menggalakkan bahasa Inggeris. Automatically dia pun pandai bahasa Inggeris. So di Malaysia, bangsa selain Melayu, dia ada 3 bahasa automatik. Tapi kalau Melayu, dia boleh 2 bahasa, Melayu, bahasa Inggeris. Dan dia hanya boleh berbahasa Cina sama India jika dia sekolah SD dia itu adalah di sekolah Cina India. Sebab saudara-saudara saya juga ada yang hantar anaknya di SD itu sekolah Cina. Jadi dia pandai bahasa Cina. Dan otomatik pandai bahasa Melayu. Di sekolah menengah dia pandai bahasa Inggeris. Otomatik 3. Dan itu saya rasa saya bangga di Malaysia kerana kita menghormati kepelbagaian itu sehingga kita menghasilkan mahasiswa atau anak-anak sekolah yang punya bahasa pelbagai walaupun sebenarnya dia adalah suku bangsa yang berbeza. Ya. Okey, dan seterusnya kolaborasi, bekerjasama merentas budaya. Ini juga saya rasa berlaku di Indonesia dan di Malaysia, dan prinsip utama ini, kolaborasi itu memang perlu kita kekalkan kerana kolaborasi atau kerjasama merentas budaya ini memang sangat-sangat kita alu-alukan untuk keharmonian negara, dan kalau kita buktikan melalui kepimpinan Malaysia, saya rasa di Parlimen Malaysia itu semua bangsa ada. Ya, maksudnya kita menghormati, dan mereka ini boleh berkolaborasi. Ada pemimpin yang orang Melayu, ada pemimpin yang orang Cina, ada pemimpin yang India, ada pemimpin yang suku bangsanya daripada Sarawak atau Sabah. Ini menunjukkan kita mampu untuk berkolaborasi berdasarkan prinsip utama multicultural education. Ya, dan kita juga melihat kepada inklusi sosial. Ya, tiada siapa yang ditinggalkan. Alhamdulillah di Malaysia begitu keadaannya, ya. Lahir-lahir kita sebagai anak Melayu, anak Cina atau anak India, tahap kita punya label itu sama. Terutama dalam bidang pendidikan, tidak ada bezanya, ya. Kita sama ratakan dia, dan kita rasa bahawa bangsa-bangsa yang hidup ketika ini di Malaysia walaupun berbeza warna kulit, ya, kalau Melayu coklat macam saya, kalau Cina putih, kalau India hitam, kalau dicampurkan itu tidak tahu apa jadi warnanya, Pak. Tapi maksudnya kita mampu, ya, untuk menyatukan mereka ini melalui satu pendidikan multicultural. Ya, okey. Untuk memahami empati budaya,
kan, memahami perspektif berbeza. Kita punya perayaan yang berbeza. Hari Raya, Chinese New Year, kalau India apa? Taifusam. Begitu lebih kurang. Tapi melalui pendidikan multicultural di sekolah diajarkan bahwa kita harus menghormati budaya masing-masing, maka itu telah tersemat dalam jiwa masyarakat bahwa kita harus menghormati. Dan ini dibuktikan bila perayaan. Orang India boleh datang ke rumah kita ketika hari raya. Kita juga boleh berkunjung ke rumah orang Cina, makan kue-kuenya yang halal ketika Chinese New Year. Begitu juga dengan Taipusam, ya. Jadi kita melalui prinsip ini, multicultural ini harus ditanamkan supaya pemimpin-pemimpin yang lahir melalui pendidikan multicultural ini menyadari bahwa kita ada 5 prinsip yang perlu kita jaga supaya keharmonian negara dan kepimpinan melalui pendidikan ini boleh diwarisi dan boleh diterapkan kepada masyarakat supaya kita boleh berkembang bersama. Ya, lebih kurang begitu. Okey, saya sambung lagi, Pak. Ya. Okey, then selain daripada mungkin kejayaan, mungkin kejayaan-kejayaan yang kita perolehi setakat ini, saya juga tidak boleh mengatakan bahawa tidak ada isu, terutamanya cabaran, ya. Cabaran yang pertama itu adalah perbezaan bahasa dan komunikasi. Walaupun tadi saya beritahu bahawa anak-anak yang lahir daripada perbezaan suku bangsa yang 3 saja itu Melayu, Cina dengan India, dia automatically dapat 3 bahasa. Saya akui memang ramai teman-teman saya yang begitu. Tapi walaupun Malaysia sudah 60 lebih tahun merdeka, Indonesia mungkin lebih lama, perbezaan bahasa dan komunikasi itu masih juga sama. Isunya berlaku di mana, Pak? Baru-baru ini di Malaysia berlaku tentang iklan, promotion di papan-papan iklan di kedai, di supermarket atau di toko-toko itu. Dimasukkan dalam perbincangan dalam Parlimen Malaysia supaya bahasa untuk papan iklan itu mesti bahasa Melayu. Sebab sudah berlaku, ada yang menggunakan bahasa Cina, ada yang menggunakan bahasa India, ada yang menggunakan bahasa Inggris. Jadi dibahaskan perbezaan bahasa ini sepatutnya tidak berlaku dan semua iklan-iklan utama harus menggunakan bahasa Melayu. Begitu. Berlakulah perdebatan dan keputusannya berbeza-beza. Tapi ini membuktikan bahawa walaupun kita sudah ada peranan dalam pendidikan multicultural daripada SD, SMP semua tu, kami sekolah rendah, sekolah menengah dan college university, tetapi juga masih ada cabaran yang kita perlu selesaikan dari segi perbezaan bahasa dan komunikasi. Kalau di Malaysia, Pak, kalau berurusan dengan kerajaan, surat menyurat harus bahasa Melayu. Wajib. Kalau di Indonesia bagaimana? Harus bahasa Indonesia. Bahasa Kalau Indonesia, Prof. sama Bahasa juga. Indonesia, Prof. Ya. Kalau di Malaysia, kalau kita berurusan dengan kerajaan Malaysia, mesti bahasa Melayu. Tapi dia sedikit terkecuali jika kita berurusan dengan universiti. Ya, begitu. Kalau di UKM, Universiti Kebangsaan Malaysia, kalau kita buat S3, tesisnya harus bahasa Melayu. Ya. Kalau di universiti yang lain, boleh bahasa Inggris. Tapi kalau kami di Universiti Malaysia Sabah, atau di mana-mana universiti di Malaysia juga boleh guna pakai, kita ada satu program serumpun. Serumpun ini adalah kita daripada negara-negara tetangga, Malaysia, Indonesia, Brunei, Thailand, Filipina, kalau dia mau buat S3 di universiti kami, dia menggunakan kaedah serumpun, dia tidak perlu English test, tidak perlu IELTS, tidak perlu TOEFL. Tapi challenge-nya adalah mahasiswa S2, S3 itu harus menulis dalam sepenuhnya bahasa Melayu Malaysia. Itu ada peraturannya, Pak. Ya.
Dan sekarang saya punya 3 mahasiswa daripada Universitas Borneo Tarakan yang ambil serumpun dan sekarang mereka menulis dalam bahasa Melayu Malaysia. Ya, S3. Ya, ada 3 orang sekarang. Ya, Saya jadi pembimbingnya. ya, saat itu saya kan ketemu dengan mereka ya. Yes, ya betul. Betul, Pak. Ya, ya. Itu bukti yang kita ini sebenarnya menguruskan pendidikan multicultural. Ya. Cuma perbezaan bahasa, mungkin saya sedikit kongsi, Pak ya. Tiga-tiga mahasiswa itu, dosen-dosen juga, ketika mereka menulis bahasa Melayu dalam tesisnya itu, bunyinya memang bahasa Melayu, tapi lenggoknya masih lenggok Indonesia. Iya, ya masih bahasa Melayu tapi lenggoknya Indonesia. Tapi sekarang oke. 2 orang sudah proposal defense sudah oke. Dan sudah diperbaiki bahasanya jadi bahasa Melayu yang lurus. Alhamdulillah. Ya, oke. Yang kedua, prasangka dan stereotip budaya. Walaupun saya kata tadi saya berbangga dengan pendidikan multicultural di Malaysia, tapi masih juga ada cabaran tentang stereotip budaya, ya. Sebab kalau kita melihat kadang-kadang urusan-urusan di luar atau di universiti sendirilah, ya. Kalau saya menyampaikan dalam bahasa Inggris, tapi saya terdengar ketika mahasiswa-mahasiswa itu berbicara sesama suku bangsa mereka di dalam dewan kuliah itu, saya terdengar. Ada juga yang masih bahasa Melayu, ada yang masih bahasa India sesama India, ada yang bahasa Cina sesama Cina. Ya, itu masih berlaku. Dan masih ada stereotip yang begitu. Tetapi ketika mereka bergabung dalam mungkin group assignment, ya mereka sama ada menggunakan bahasa Inggris atau bahasa Melayu. Ya, itu juga masih ada berlaku cabaran-cabaran yang wujud. Dan yang ketiga, kurangnya latihan dan kesedaran guru. Ini berlaku ketika Malaysia ini mengamalkan pengajaran bahasa Inggris untuk subjek matematika kalau Indonesia dan sains. Ya, sains. Ramai guru-guru kita di sekolah tidak menguasai bahasa Inggris sepenuhnya. Ya, jadi mereka ada kesukaran untuk apa ni menyampaikan mata kuliah itu atau mata pelajaran itu. Dan ini di di diakibatkan oleh kita punya kepimpinan yang mau melihat perubahan dalam sistem pendidikan. Dan akhirnya setelah 10 tahun seingat saya, bahasa Inggris pengajaran dalam matematik dan sains itu dihapuskan. Diajarkan dalam bahasa yang biasa, bahasa Melayu lain. Ini juga, tapi masih ada bising-bising di belakang, ya. Masih ada yang mau melihat begitu, terjadinya begitu, ya. Alright. Dan yang ketiga adalah kekangan sumber dan infrastruktur. Ya, ini juga selalunya menjadi persoalan kepada sekolah-sekolah luar bandar misalnya, ya. Ada yang berlaku kekurangan sumber infrastruktur sehingga penyampaian kepada pendidikan itu kurang sukses atau tidak begitu efektif atau tidak begitu efisien kepada sumber pengajarannya, ya. Dan yang seterusnya adalah rintangan terhadap perubahan. Rintangan terhadap perubahan ini lebih merujuk kepada kalau kita melihat hari ini teknologi kan, ya sistem-sistem pendidikan sangat ketara bila berlakunya COVID 2019 hingga 2022. Seingat saya, ketika itu semua kelas ditutup, sekolah ditutup, universiti ditutup, dan kita punya delivery system melalui online. Ketika itu, tidak semua sekolah ada akses kepada macam hari ini. Yang ini kita guna Zoom. Kita ada Webex, kita ada banyak teleconferencing yang lain. Ketika itu, semua sistem ini masih tidak begitu efektif dan efisien. Tapi kita harus menyampaikan kuliah melalui online. Universiti mungkin ada funding yang besar, mungkin. Bagaimana dengan sekolah-sekolah yang lain? Ketika kerajaan, pemimpin kita mengatakan bahwa sekolah semua tutup because of virus, you must deliver your class through online. Dan ada sekolah-sekolah, ada universiti, ada colleges yang tidak mampu melakukan. Itu juga yang kita boleh katakan bahwa sepanjang kita menguruskan pendidikan ini, rintangan terhadap perubahan itu
pasti akan berlaku dan kita harus menghadapinya secara berkesan. Okey, dan yang terakhir adalah konflik nilai dan kepercayaan. Yes, again, kalau saya boleh mengulangi zaman kanak-kanak saya dulu, ya, zaman anak-anak saya dulu, dan saya bandingkan dengan rakan-rakan lain, kita sebagai Melayu, saya sebagai Melayu Islam, kita diterapkan melalui nilai-nilai Islam Muslim turun-temurun. Harus menghormati guru, harus menghormati ilmu yang diterima, harus menghormati ini itu, harus follow peraturan ini itu, semua kita diperturunkan. Kan? Saya percaya Cina, India juga sama. Saya percaya di Indonesia juga ada nilai-nilai tertentunya. Ya, Ah, kalau saya pernah uh, bagi kuliah tamu di Universitas eh, Taman Siswa, Sarjana Wiyata Taman Siswa, Jogja. Dia ada satu um, apa? Ada satu nilai, saya rasa bunyi-bunyi Jawa, apa Dewantara, I'm not so sure. Dia ada satu budaya yang diterapkan di universiti Ajar itu. Dewantara, Prof. Yes, exactly. Ya, exactly. Saya mula-mula pun tidak faham apa maksudnya itu, tapi itu rupanya satu budaya pendidikan yang diterapkan di sana. Alhamdulillah, okey. Itu juga adalah pendidikan multicultural. Kalau kita di Malaysia juga ada. Kita ada rukun negara yang perlu diingat. Kalau kita Islam, kita ada kan nilai-nilai Islam kita sendiri. So itu juga kadang-kadang, sebab kalau di sekolah kami, di sekolah rendah sekolah kami, kalau pelajaran agama yang ada tu hanyalah orang Islam. Yang bukan Islam, non-Muslim, dia akan dipindahkan ke kelas pelajaran etika atau pelajaran yang lain. Ketika pelajaran agama Islam itu berjalan, orang Islam saja yang ada di dalam itu. Ketika zaman saya dulu. Ya, tapi yang non-Muslim itu dia dipindahkan sebentar untuk mata pelajaran ini apa ni etika yang lain. Begitu. Jadi ini juga sistem pendidikan yang mempengaruhi, ya. Um, tapi di universiti sekarang kami di UMS, dia ada dipanggil sebagai elective subject, ya. So elective subject ini contohlah, elective subject itu adalah berunsurkan agama Islam. Memang kita galakkan orang Islam yang ambil, tapi orang non-Muslim, India, Cina juga boleh ambil sebagai elektif. Ya, boleh. Itu adalah satu usaha bagaimana kita menguruskan pendidikan multicultural melalui agama. Perbezaan agama, tetapi mereka boleh mengambil sebagai satu mata kuliah elektif. Begitu. Ya. Yang ini dirangkumkan sebagai bagaimana kita mengatasi konflik nilai dan kepercayaan melalui pendidikan multicultural. Okey, saya sambung. Alright. Untuk slide ini, ya, ini merujuk kepada kepimpinan, peranan pemimpin pendidikan. Saya melihat ini dari perspektif mereka-mereka yang menjadi pemimpin dalam pendidikan. Ya, kalau di universiti, kalau kami adalah vice chancellor. Kalau di Indonesia saya sering dengar Pak Rektor, kan? Ibu Rektor, begitu dia. Kan kalau di Indonesia. Dan kalau di sekolah-sekolah kami dipanggil sebagai pengetua, guru besar. Kalau kami di sekolah-sekolah. Dan kalau di peringkat kementerian dipanggil Menteri Pendidikan. Atau di bawahannya sedikit dipanggil Pegawai Pendidikan. Jadi kalau kita melihat dari perspektif peranan pemimpin ini, orang-orang yang saya sebutkan tadi itu adalah mereka-mereka yang bertanggung jawab sepenuhnya dalam membuat dasar. Yang pertama itu membuat dasar, merangka polisi yang adil. Saya percaya di Indonesia juga menteri pendidikannya bertukar-tukar, Pak, ya. Di Malaysia juga sering. Kalau Menteri A menjadi Menteri Pendidikan tahun ini, sudah pasti akan ada peraturan baru, ada undang-undang baru, ada sistem-sistem baru yang dilaksanakan, yang dibuat. Tapi kemudian bertukar menteri itu, bertukar lagi kepada orang lain. Bila bertukar lagi kepada orang lain, ya bertukar lagi peraturannya.
ada lagi sesuatu yang baru dibuat, ada lagi rules and regulation baru yang harus dilakukan. Itu reality yang berlaku di Malaysia. Saya percaya di Indonesia juga ada begitu, ya. Uh, dan itu sebenarnya menjadi faktor utama yang menghambat kepada pendidikan di mana-mana, ya. Sebab mereka inilah yang bertanggung jawab untuk membuat dasar, merangka polisi yang adil untuk pendidikan, terutamanya dalam aspek multicultural. Sebab sudah ada terdengar di Malaysia bahawa sekolah-sekolah yang bukan Melayu, maknanya sekolah kebangsaan Cina, sekolah kebangsaan India, itu mau digabungkan. Pernah terdengar begitu. Jadi kalau itu betul berlaku, walaupun sebenarnya belum berlaku, cuma terdengar di sini, perlu digabungkan. Maka kita perlu berhadapan dengan cabaran-cabaran bagaimana kita harus menggabungkan sekolah-sekolah ini dalam satu sesi. Itu berlaku di Malaysia. Dan itu adalah terkait langsung dengan dasar dan policy. Alright. Yang kedua adalah menetapkan vision. Yang ini memang terlalu teoretikal, tapi saya berikan contoh. Menetapkan hala tuju yang jelas. Okey, kalau saya masih ingat, Tun Mahathir Mohamad ketika itu, beliau adalah antara orang yang menjadi pencadang, yang mengajukan cadangan supaya bahasa Inggeris, penggunaan bahasa Inggeris ditingkatkan di sekolah melalui sekolah rendah SD dulu sampai ke universiti. Saya masih ingat dia salah seorang yang mendukung kepada usaha meningkatkan penggunaan bahasa Inggeris. Sehingga terlaksanalah pengajaran bahasa Inggeris dan bahasa Melayu, bahasa Inggeris dari dalam matematik dan science study. Ini kalau saya melihat bahawa ini adalah vision yang mengatakan bahawa kita mau jadikan orang Malaysia ini atau anak-anak sekolah ini bisa boleh berbahasa Inggeris ketika dia tamat sekolah nanti. Saya rasa itu dia punya vision. Cuma mungkin perlaksanaannya itu perlu ditambah baik, mungkin perlu diperbaiki. Tapi again, berbalik kepada peranan, maka itulah yang dikatakan sebagai visionary, menetapkan hala tuju yang jelas. Tapi ketika negara Malaysia melihat bahawa pelaksanaan pengajaran bahasa Inggeris di subjek matematika dengan sains tadi bukan tidak berjaya tapi tidak efektif, maka dia dipulangkan semula kepada pengajaran bahasa Melayu. Okey. So soalannya, kita punya vision atau kita punya vision sekarang ke mana? Jadi dia jadi persoalan begitu. Mungkin bukan kita yang bertanggungjawab untuk buat vision, tapi kita adalah pelaksana yang akhirnya nanti akan menjawab persoalan yang diajukan oleh anak-anak sekolah, yang diajukan oleh ibu bapa, yang diajukan oleh masyarakat luar. Persoalannya begini, kenapa kerajaan harus menukar peraturan setiap kali pemimpin bertukar? Kan tidak boleh dijawab. Atau kenapa kita sering menukar sistem pendidikan berubah-ubah sehingga guru-guru dan cikgu-cikgu di sekolah jadi pening kepala untuk mengajar. Contohnya begitu. Kan? Kita adalah pelaksana dan kitalah yang menerima peraturan dasar dan visionary itu yang ditetapkan oleh mereka yang berada di atas. Jadi sebagai pemimpin harus memikirkan itu, vision. Okey, yang kedua adalah facilitator. Facilitator ni adalah sama ada kita berada di peringkat tinggi, peringkat tengah atau peringkat bawah. Selagi kita berperanan sebagai seorang pendidik, maka kita akan sentiasa sama ada dalam waktu kerja atau di luar kerja atau mungkin berekreasi. Kalau kita berjumpa anak-anak sekolah atau anak-anak mahasiswa yang kenal dengan kita memang terus automatically menjadi facilitator. Ya, di dalam dan di luar waktu kerja. Dan ini saya lihat begini, ketika saya mula-mula minta maaf disclaimer-nya Pak ya, saya sebenarnya bukan purely academic ya, saya berada di industri juga cukup lama ya, 12 tahun sebelum join kepada academic.
Tetapi ketika saya berada di akademik, saya merasakan bahwa sebagai dosen, kerja saya itu tidak pernah selesai, ya, tidak pernah habis. Jadi setiap masa juga akan jadi facilitator. Sama ada physically bertemu atau berlalu di tepi jalan atau melalui sekarang kita ada teknologi melalui handphone, WhatsApp, Telegram, semuanya sentiasa bersedia menjawab soalan-soalan. Sentiasa bersedia untuk menjadi facilitator kepada semua permasalahan student. Ya. Jadi ini juga saya rasa perlu, ya. Lebih-lebih lagi kalau di mahasiswa kita itu ada yang daripada luar negara, macam kami ada dari China, ada dari Japan, ada daripada Turki, ada Algeria, Indonesia juga ada, dan beberapa negara-negara yang lain. Ini semua multicultural. Ada yang maunya, pengalaman saya Pak ya, sebagai pembimbing di Malaysia sebagai supervisor namanya, yang hari ini menghantar skripsi untuk supervisor pembimbing baca, hari ini diberikan kepada saya dan dia mau jawapannya besok. Wah, mati saya. Ya, ada setengah-setengah mahasiswa daripada negara-negara tertentu, saya tidak mau sebut negaranya, memang terlalu terlalu apa ini, pushy, pushy. Pushy ini bahasa Melayunya terlalu mendesak supaya cepat diberikan jawapan, terlalu cepat diberikan itu, sedangkan kita juga punya tugas yang lain, ya. Tapi ada juga yang terlalu terlalu lemah, ya, yang diarahkan supaya memberikan contoh skripsi. Okey, mana skripsi kamu, saya mau periksa, pun tidak beri-berikan juga, sebab budaya dia memang budaya yang bekerja secara slow. So, tugas facilitator kita ini, peranan kita ini sangat penting sebagai pembimbing especially. Ya, pengalaman sebagai pembimbing S2, S3 itu saya rasa adalah pengalaman yang sangat penting untuk menjadikan kita sebagai satu peranan yang penting dalam pendidikan. Terutamanya bila kita berurusan dengan pelbagai budaya. Kita punya mahasiswa itu punya budaya-budaya yang berbeza. Begitu juga dengan China. China ini kebanyakan yang datang ke Sabah, ke universiti kami ni orang kaya-kaya, Pak. Ya. Sanggup bayar ini, sanggup belanja itu, sanggup belanja ini. Sampai sehingga saya pun kata, oi, next time you come here, don't bring anything. I don't want. Sebab seringkali bila datang menunjukkan skripsi, dia bawa hadiah ini. Dia bawa hadiah itu. Dia belanja ini, belanja. Saya kata, no. Ini rasuah kalau kami di Malaysia. Cannot. You cannot do that. And next time when you come here, don't bring anything. Bring your skripsi saja. Ini juga harus diuruskan, Pak. Ya, saya kadang-kadang, walah, takut. Ya, itu rasuah namanya. Okey. Okey, kita pergi kepada advokat. Okey, advokat ini membela hak semua pelajar. Okey. Peranan ini juga penting sebab kadang-kadang kita terdengar ada setengah-setengah dosen, ada setengah-setengah guru atau pengajar itu dia memilih bulu. Kalau di Malaysia istilahnya memilih bulu, memilih bangsa. Kalau bahasa Inggrisnya racist lah. Begitu. Itu juga perlu diperhatikan dan itu juga menjadi actually peranan kepada kita punya sistem pendidikan multicultural. Dan yang seterusnya dan yang terakhir itu role model dan pembina. Of course, ya, dosen-dosen ini kalau dia berada di hadapan mahasiswa-mahasiswa kita, sebenarnya dia telah menjadikan kita sebagai idola, ya, sebagai idola. Kerana dia kata inilah orang yang memberikan ilmu kepada saya. Okey. Tapi saya sering, sebab saya juga masih main bola, saya juga masih main badminton, saya juga masih main table tennis, pingpong. Masih aktif setiap minggu main. Jadi saya selalunya bermain bersama mahasiswa. Okey, bila kita sudah rapat dengan mahasiswa, mereka sering meluahkan perasaan yang mengatakan bahawa dosen A, dosen B begini begitu, bila dalam kuliah begini begitu, bila di luar begini begitu, kan dia memberikan persepsi sebenar daripada jiwanya tapi negatively.
Jadi berbalik kepada role model dan peranan sebagai pembina ini, kita harus berhati-hati sebagai pendidik. Kerana mereka di dalam kuliah, dewan kuliah, mungkin mereka tidak ucapkan atau dia tidak raise the concern. Mungkin dia malu, mungkin dia segan, mungkin dia hormati dosennya di hadapan. Tapi bila di luar, dia mula akan berkata, kenapa dosen ini bila di dewan kuliah mengajarnya begini kita tidak faham, bila ditanya soalan marah-marah, bila bila diuruskan begini jadi begini begitu. Ya, itu hanya kita dengar jika kita bersama mereka di lapangan, di luar, ketika main bola, ketika main futsal, ketika main badminton. Kan, atau kita bawa mereka kopi-kopi di kedai mamak misalnya. Baru mereka keluarkan. Dan itu terkait langsung dengan peranan kita sebagai role model dan pembina, menjalinkan hubungan itu. Ya, jadi kalau mungkin boleh saya simpulkan, pembuat dasar, visionary, facilitator, advokat, role model, pembina, ini adalah antara 6 peranan utama sebagai pemimpin pendidikan. Walaupun peringkat kita ini hanyalah kecil di peringkat universiti atau di peringkat sekolah atau di peringkat jabatan. Ya, okey, saya sambung lagi. Okey, ini adalah mungkin strategi pelaksanaan yang berkesan, dan ini mungkin adalah ini adalah idea pelaksanaan. Mungkin di satu jabatan yang berbeza, atau mungkin di departmen yang berbeza, atau di universiti yang berbeza, atau di negara yang berbeza, dia mempunyai pelaksanaan strategi yang berbeza-beza. Ya. Dan apa yang saya paparkan di sini bukanlah sesuatu yang komplit, bukan sesuatu yang solid, tapi bolehlah dijadikan sebagai panduan untuk kita melaksanakan strategi yang berkesan untuk mengatasi isu-isu yang berlaku dalam sistem pendidikan multicultural. Ya, okey. Yang pertama, pembangunan dasar inklusif. Okey, ini berbalik kepada peranan tadi. Ya, kita memang perlu ada satu dasar. Saya percaya di Indonesia, di Malaysia ada dasar yang jelas. Kalau mungkin saya boleh bagi contoh, yang pertama itu adalah penggunaan bahasa. Ya, kami diterapkan dengan dasar bahasa jiwa bangsa. Penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Itu adalah satu dasar pendidikan yang jelas di Malaysia. Ya, dan kalau kita punya dasar itu, maka kita sudah boleh mengatakan bahwa pelaksanaan ini berkesan untuk memastikan bahwa bahasa Melayu itu dikekalkan kedudukannya sebagai satu bahasa yang tinggi. Ya, itu yang pertama. Yang kedua, latihan profesional guru. Guru ini boleh merujuk kepada dosen, boleh merujuk kepada pengajar, boleh merujuk kepada pelatih atau jurulatih yang memberikan ilmu. Saya percaya di Malaysia dan di Indonesia juga ada. Kita ada Universiti Pendidikan Sultan Idris. Di sini guru-guru dilatih untuk mengajar. Kita juga ada maktab perguruan. Di seluruh Malaysia ada maktab perguruan untuk melatih pelajar mahasiswa menjadi seorang guru. Ya, kita juga ada institut latihan perguruan. Ya, di universiti juga ada program-program S1 yang mengarah kepada pendidikan guru. Jadi kesimpulannya, strategi pelaksanaan yang berkesan untuk melihat kepada pendidikan multicultural ini harmoni, kita perlu ada latihan profesional guru. Ya, saya percaya di Indonesia juga ada. Okey, dan seterusnya, kurikulum responsif budaya. Ya, ini kita terapkan melalui mata kuliah tertentu. Even di bidang saya marketing, kita ada multicultural marketing. Even di dalam subjek saya pengurusan marketing strategik, juga ada multicultural campaign atau multicultural marketing program ada. Ya, jadi di universiti contohnya di kami juga ada subjek-subjek atau mata kuliah yang silang budaya. Okey, mungkin saya bahas sedikit kurikulum yang kita ada di Malaysia akan dibahaskan dan dipindah atau diubah 5 tahun sekali. Tujuannya adalah untuk menambah baik,
sesuai dengan keperluan semasa industri. Begitu di Malaysia. Dan sebahagiannya itu juga adalah melihat kepada isu-isu multicultural. Ya. Jadi dia sudah ada satu peraturan bahwa kurikulum-kurikulum yang berada di universiti dia tidak boleh kekal seperti yang dulu. Ya. Maknanya dia perlu ada evolusi, dia perlu ada perubahan sesuai dengan keadaan semasa. Ya. Okey. Dan yang terakhir yang nombor 4 itu adalah penilaian dan penambahbaikan. Ini juga harus dibuat, dilaksanakan dari masa ke semasa kerana kita percaya di Malaysia ini atau di Indonesia ini ada budaya yang berbeza-beza. Kalau di Indonesia, di Malaysia budaya kahwin campur juga banyak, Pak, kan? Kan kita punya kahwin campur atau yang lahirnya anak-anak yang berbeza agama, berbeza budaya, sehingga dia menghasilkan satu percampuran budaya. Ya, jadi itu juga sebenarnya kita harus lihat dalam usaha menilai dan menambah baik, terutamanya dalam kurikulum tadi. Ya, dan even kalau di peringkat-peringkat universiti sekolah juga kita harus melihat bagaimana kita menilai keberkesanan amalan multicultural ini. Kalau di universiti kami, Pak, kalau saya sendiri di mata kuliah saya, kalau untuk menyiapkan assignment, group assignment, ya, assignment berkumpulan, saya mesti pastikan ahli-ahli member di dalam grup itu mesti bercampur suku bangsa. Tidak boleh Melayu semua. Tidak boleh India semua. Tidak boleh Chinese semua. Dia mesti campur Melayu, India, Chinese. Di dalam grupnya itu. Supaya kita boleh memastikan mereka ini boleh berkolaborasi seperti yang ada dalam prinsip itu. Ya. Dan ini juga boleh diterapkan dalam kurikulum. Kalau nantinya Melayu saja, India saja, atau Cina saja, dia akan jadi ya. Jadi saya buat pendekatan bahwa untuk kita menilai dan menambah baik ini, dan salah satu kaedah pelaksanaannya adalah kita gabungkan mereka dalam satu grup supaya mereka boleh berkomunikasi dan bekerja sama melalui collaboration, menyiapkan skripsi tugasan itu. Ya, okay, alright. Then pergi kepada kesimpulan, saya rasa kita ni berada dalam persimpangan, ya, sebab kaedah sebentar, Pak, ya. Adik, slow down your phone. Okey, minta maaf. Alright, minta maaf, Pak. Okey. Okey, yang saya simpulkan begini, ya. Bila kita berada dalam persimpangan antara kepimpinan dan pendidikan, ada setengah pihak mengatakan bahawa dua perkataan ini atau dua benda ini adalah berasingan dan dia tidak boleh digabungkan. Ada pandangan begitu. Tapi saya percaya ada juga kelompok masyarakat atau kepimpinan yang kita percaya bahawa kepimpinan dan pendidikan ini boleh digabungkan secara efektif. Ya, saya percaya begitu. Kerana kalau kita melihat situasi sekarang, pemimpin yang berada dengan kuasanya sekarang itu, dia mempunyai kuasa untuk merubah dasar polisi dalam pendidikan. Bila berlaku perubahan kuasa, berlaku perubahan polisi dan dasar pendidikan, itu memberi impak besar kepada pelaksana di bawah. Dosen, guru-guru, pegawai pendidikan. Mereka ini mendapat kesan langsung kepada pelaksanaan pendidikan. Sama ada efektif ataupun tidak. Jadi mau tidak mau, dua benda yang berbeza, kepimpinan dan pendidikan ini perlu ada satu jalan penyelesaian bagaimana mereka ini boleh digabungkan secara efisien. Ya. Jadi yang pertama itu adalah kepimpinan multicultural penting untuk pendidikan berkualiti. Yes. Kalau dulu belum ada internet, kita belum ada akses kepada dunia luar, kita belum ada akses kepada maklumat-maklumat luar. Saya masih ingat ketika saya S1, dosen marketing saya memberitahu bahawa fashion wanita, ini marketing Pak, ya, saya kongsi sedikit. Fashion wanita berubah 6 bulan sekali.
Dan kita boleh pastikan bahawa fashion yang ada di Malaysia dengan di USA atau yang ada di Barat atau di Indonesia semuanya berlainan. Tapi hari ini, kalau kita lihat hari ini, fashion-fashion yang available in the market, dia berubah antara 1 bulan hingga 3 bulan. Dan dia berulang-ulang. Yang pertama. Yang kedua, fashion-fashion yang berada di Amerika Syarikat, yang di Barat itu, atau yang di Indonesia itu, atau yang di Malaysia itu, sekarang, atau yang berada di Thailand, di Vietnam, sekarang dia sudah hampir sama. Ya, sudah dia fashion-fashion itu ada sedikit perbezaan. Kalau mungkin boleh saya perhatikan tudung wanita Malaysia dengan tudung wanita Indonesia. Dulunya jauh berbeza. Sekarang sudah hampir-hampir sama. Ah, because of technology, ya, because of information, because of access of information itu kita dapat, ya. Jadi sama juga dengan kepimpinan untuk pendidikan multicultural ini. Kita tidak boleh ketinggalan, especially on technology. Walaupun di Barat itu sudah, di Western countries itu sudah sangat maju. Kita yang di negara-negara East Asia ini tidak harus ketinggalan. Sama juga dengan bagaimana kita harus menguruskan multicultural ini, ya. Jadi peranan kepimpinan itu harus digabungkan untuk memastikan pendidikan itu berkualiti. Okey, nombor 2, memerlukan komitmen berterusan dari semua pihak. Yes, exactly. Meskipun pemimpin bertukar dari masa ke semasa, dasarnya berubah, polisinya juga berubah, tetapi komitmen tidak harus berubah. Apapun yang berlaku di atas, kita sebagai pelaksana, dosen-dosen, guru-guru atau kepimpinan bawahan ini, komitmennya harus jelas, harus berterusan supaya kita memastikan pendidikan berkualiti dapat disalurkan kepada semua anak-anak mahasiswa, anak-anak sekolah. Okey, yang seterusnya adalah memberi manfaat kepada seluruh komuniti pendidikan. Inilah yang kita lakukan melalui community service, pengabdian, CSR program, aktiviti-aktiviti luar daripada sekolah, luar daripada universiti. Gabungan kita menganjurkan conference, kita menganjurkan persidangan, kita menganjurkan seminar, bengkel. Semua ini sebenarnya memberikan manfaat kepada seluruh komuniti pendidikan, ya, sama ada peringkat rendah atau peringkat tinggi atau peringkat universiti, peringkat global sekalipun, ya. Okey. Dan kita pergi kepada kesimpulan terakhir, ya. Kesimpulan terakhir itu adalah melihat kepada bagaimana iktibar utama daripada kepimpinan pendidikan yang dinamik ini adalah yang pertama, kita tidak boleh mengelak daripada kepimpinan multicultural. Ya, ini adalah sesuatu yang muktamad. Bagaimana kepimpinan multicultural ini wujud di mana-mana, ya, sebab kita dikelilingi oleh suku bangsa atau bangsa-bangsa yang berbeza, ya. Kita mempunyai mahasiswa, kita mempunyai anak-anak sekolah, kita mempunyai student-student yang latar belakangnya berbeza. Jadi keywords yang pertama itu adalah kepimpinan multicultural perlu diuruskan dengan baik. Nombor 2, kepelbagaian budaya. Seiring dengan kepimpinan multicultural tadi itu, kepelbagaian budaya ini harus kita recognize. Memang berlaku di mana-mana. Bila kita menyedari bahawa kepelbagaian budaya ini adalah sebahagian daripada kehidupan kita, walaupun saya bahasa orang Melayu, dikelilingi dengan India dan China dan bangsa-bangsa lain, maka selain daripada kepimpinan multicultural itu, kepelbagaian budaya we recognize the differences between the cultural ini harus diperhatikan secara jitu, ya, supaya kita tidak terlebih cakap, supaya kita tidak terlebih tindakan, supaya kita menilai secara adil, supaya kita memberi kesaksamaan dalam perbezaan budaya ini, ya. Okey, dan yang terakhir adalah pendidikan inklusif. Okey, pendidikan inklusif ini merujuk kepada walaupun kamu berada dalam perbezaan budaya, perbezaan suku bangsa, perbezaan bahasa, komunikasi juga berbeza, tetapi pendidikan tetap sama. Walaupun warna kulit kamu coklat, warna kulit kamu putih, warna kulit kamu hitam,
tapi pendidikan itu adalah sama rata. Dan semuanya yang berkaitan dengan pendidikan ini, tak kira bangsa, tak kira budaya, kita punya inclusive education. Ya. So, with that, thank you very much. Now I'm open for the question and answer. Oke. Terima kasih, Pak Prof. Ya, Oke, itu terima saja. kasih. Oke. Very insightful lecture. I'm very interested in it. Next time Thank you, maybe thank you, thank you, thank you. we'll Terima kasih, Pak. invite you again, Prof. Sudin. Ya. Ya, Oke, rekan mahasiswa, mungkin saja ada yang ingin ditanyakan sehubungan dengan ingin menambah, memperkuat pengetahuan, ataupun juga memang eh, yang terkait dengan pembinaan ini ingin lebih mendalami, apalagi nantinya ada kesesuaian dengan eh, disertasi yang Bapak Ibu susun. Silahkan. Nah, tapi satu penanya ada di chat, Prof. Sudin, oh dari iya, Pak Ali Rosan. sebentar. Ya, Saya bagaimana mau tengok chatnya? Sebab kami di Malaysia kami familiar with Webex. ya. Uh, Kalau okey sebentar, Saya okey, okey, tanyakan. boleh, boleh. Saya tanya, Uh, saya okey, bacakan aja. okey, boleh, boleh Pak, boleh, boleh, Pak. Boleh Pak, Prof. Nah, Assalamualaikum Prof. Saya Ali Rosad. Saat sesi terakhir nanti izin tanya. Nah, sekarang ya, dengan dasar silang budaya Melayu, cross cultural ya, India dan Cina, bagaimana kepala sekolah mengelola dan menghimpun pembiayaan operasional sekolah yang berasal dari tiga bangsa besar tersebut. Kalau di Indonesia ada yang namanya komite sekolah. Nah, silakan Prof. Okey. Alright, terima kasih soalannya. Jawapannya sama Pak. Ya, di Malaysia juga sama, begitu. Oh, Tapi komite. kalau di Malaysia dia ada uh, di, dia ada dana tahunan, Hmm. funding, funding from government setiap tahun kepada semua sekolah di Malaysia. Tak tidak kira dia sekolah Melayu, Cina, India. Jadi Hmm. persoalannya siapa yang menguruskan dana itu? Dana itu diuruskan oleh komiti sekolah yang Ah, diketuai oleh kepala sekolah lah, guru besar atau pengetua. Ya, ya. sama. Di Malaysia juga sama. Sama ya. Terima Sama. kasih, Prof. Sudin. Ya, Satu kesempatan terakhir, satu pertanyaan karena kami ada ujian. oke. Izin Prof, Saya beri kesempatan satu pertanyaan lagi. izin Prof, saya Prof. Ya, silahkan. Dari siapa nih? Izin Sebutkan Prof, nama. Saparudin Prof. Ya, Pak Sapardin silahkan. Iya, ini kan Prof Sudin, Ya, pastikan dalam kepemimpinan multikultural itu kan ada pengaruhnya terhadap kinerja organisasi. Yang saya maksudkan kan kalau latar belakang pendidikan apakah dia dari dalam negeri, apakah dari luar negeri, dalam suatu kepemimpinan itu pasti ada dampaknya terhadap keputusan suatu organisasi. Nah, yes. bagaimana Prof melihatnya? Karena di Indonesia ini kan latar belakang pendidikannya atau latar belakang organisasinya Menteri Pendidikan itu berbeda-beda. Mungkin ada dari Muhammadiyah, mungkin yang di bawah dia ada yang dari Amerika, pendidikannya apa, ada dari dalam negeri, seperti itu, Prof. Bagaimana untuk Prof untuk melihat latar belakang multikulturalnya seperti itu, Prof? Izin, terima kasih. Oke. Silakan, Prof. Oke. Langsung saja. Terima kasih. Soalannya begitu relevan. Oke, sebenarnya situasi itu juga berlaku di Malaysia, Pak. Iya, sama Oh. exactly. Ya, exactly. Kalau dia kuliah di Amerika, pandangannya berbeza. Kalau dia kuliah di UK, London, United Kingdom juga lain. Kalau dia kuliah di Australia juga lain. Kalau dia kuliah di Malaysia, lokal juga lain, Pak. Okey. Persoalannya perbezaan latar belakang pendidikan ini memang betul mempengaruhi. Tapi kita harus sedar bila kita menjabat Ini uh, jawatan atau contohlah kita masuk kepada kerajaan, kepimpinan kerajaan atau kita menjadi dosen, masuk dalam komiti universiti, kita perlu sedar bahawa di setiap jabatan organisasi atau kerajaan atau universiti, kita ada satu dasar. Dasar yang kita pegang bersama. Kita harus menghormati perbezaan pandangan betul, ya. Dan bila melontarkan idea, melontarkan pandangan, pendapat, yes, kita akui ada perbezaan.
Tapi seperti yang saya ceritakan dalam slide-slide yang terusan tadi itu, kita perlu ada satu dasar yang jelas. Ya, di mana dasar ini perlu dipatuhi oleh semua orang. Tidak kira kita ini punya background dari Amerika kah, daripada UK kah, Australia kah, atau lokal kah, atau dari Muhammadiyah kah, atau dari mana-mana. Kita akui perbezaan itu. Kita akui perbezaan pandangan. Tapi kita harus dasari, kita punya pandangan itu mesti mengakui bahwa ada satu dasar yang perlu kita hormati, supaya bila membuat keputusan, terutamanya dalam pendidikan multicultural itu perlu selaras. Ya, mungkin itu jawaban saya, Pak, ya. Ya, Walaupun sebenarnya itu memang berlaku di Malaysia, sama juga, Pak. Kalau orang oke. Amerika orangnya wah straightforward. Bila cakap tidak ada tapis-tapis. Ya, Ya, kalau kita backgroundnya Malaysia, ya, oh lembut-lembut semuanya. Mau cakap pun malu-malu. Mau berikan pandangan pun ini. Jadi dia ya, begitu, Pak. Dengan adanya ya. satu dasar yang kita akui bahwa dasar ini perlu dipatuhi, dari manapun background kita, saya rasa kita boleh atasinya dengan baik. Ya, insya Allah itu saja jawaban saya, Pak. Siap, Mudah-mudahan Prof. dapat Siap. menjawab Siap, soalan. Prof. Makasih, Ya. Prof. Oke, sama, Terima kasih Prof. Sudin. Terima kasih, Rasanya ini Prof. belum selesai sama. ini kita. Alright, Sedih kiranya nanti karena ini kuliah, mungkin saja kami panggil lagi untuk memberikan materi lagi. insya Allah, insya Allah. Ya, untuk membuka lebih luas wawasan kami di Lampung ini, apalagi nanti berkenaan ini banyak ada sejumlah dosen dan pejabat juga Pak yang ada di eh, Oh, alhamdulillah, kuliah alhamdulillah. ini, Ya, ada alhamdulillah. juga guru, jadi tercover semua materi yang barusan ini. Semoga Ya, ini menjadi inspirasi kami untuk eh, menyusun disertasi. Alhamdulillah, ya, walaupun alhamdulillah. memang budaya dari perspektif banyak dari Malaysia, tapi kan kesamaannya banyak sekali. Ya, betul, Pak. Betul. Angle-nya itu bisa kita ambil bagaimana diterapkan di dalam budaya Indonesia, kepemimpinannya begitu. Ya. Hmm. Baik, Prof. Sudin, terima kasih banyak. Sampai jumpa di lain kesempatan, terutama di tanggal 8 ya, Prof. Sudin. Ya, insya Allah. Tanggal 8, Kita oke. ada terbuka. Ya, Oke, insya kawan-kawan Allah, insya yang Allah. memang ingin ingin menghadiri ujian terbuka tanggal 8 silakan untuk hadir kalau memang pada saat itu rekan-rekan sekalian tidak bekerja atau bisa izin untuk menghadiri ujian Ya, terbuka. Prof. Ya. Prof. Didin sekali lagi ucapkan terima kasih sampai jumpa tanggal 8 dan semoga kami bisa juga ke sana di bulan Oktober. Ya, terima Oke, kasih. insya Allah, Pak. Ya, terima Siap, kasih Prof. siap. Didin. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. wabarakatuh. Alhamdulillah. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Prof. Hasan, Terima kasih Prof. Sudin. Prof. Hasan. Ya. Udin. Ayo, siapa yang mau ngasih kuliah lagi?